akhei aphan kevirlut labangso a-clause 2.3 keche akhei aphan longle kepekdet ke netum kroi thekthe, nangtum kroi ma rat atum? Longri kep keche aphan kepek netum kroikre. Longri kep keche aphan kepek. Boithalangso along APHLC asong pen protest rally padopon. Song throk asong labangso monsam alamdon kachetok along clause 2.3 abangke APHLC asong pen kachedondun thekthe pusi nangpachinidun. Lapen son throk asong pen open for all pu abangke chedondunsi thekthe pusi ningjepon. Non son throk asong pen apor do-esek withdraw nangvek nangji pusi APHLC asong ningjepon. Song throk atum jongsi withdraw dunde pute mo aphi ke alanglitum pen nongno dokokji pusi APHLC asong pen ningjepon. Akhei aphan kevirlut labangso a-clause 2.3 keche akhei aphan longle kepekdet ke netum kroi thekthe, nangtum kroi ma rat atum? Kroi thekthe. Lasi prapjin pen apor kedo-esek la clause point 2 open for all labangso clause point 2 ke prapjin pen itum withdraw nangji alanglitum. Lasi itum choningrilo. Lapen ke alanglitum ningjever. Talk show along ta theklonglo. Alanglitum pini arni anta netum chokchedetlo pu, no pini arni anta chekrongkre. Kopi athelo? Seta kehai CEM Tuliram Ronghang kaningje ke kopilo? Himanta Biswa Sarma si nangchoningridun, longri kep mate 10 seat ke keche aso aphan mate open bikok noi pusi alangli keningje. Te la lamdon chetok risim kangtang asong kor atum kopisi labangso alang kekroidunde nangji? Lake ladak ke Team Karbi Anglong kalilo, ladak ke high command atum mate la BJP kachari asong atum lake bidi kanglim, itum inglong aso akhei aphan prapjin pen nangpavirlut nang pu abidi langno si labangso non keklemlo. Lapen labangso a-clause abangke komantu neta netum kroikre lapen Karbi Anglong Dima Hasao arat inglong aso akhei atum ke lake dengmat si dengdetlo labangso longri kep keche aso aphan kepek ke. Athe lake ilitum dak kedo ke tribal area. Lake paragraph 20 along ta pulo, lapen ladak labangso alongri along komatsi election contest long ma, komatsi vote jok long ma, lake paragraph 2.7 alongsi klardak pen toklo. Lasi labangso Sixth Schedule paphuk abangke nangtum ington-iknoi, lapen laso clause 2.3 ke prapjin pen withdraw sirak rangnoi. Lasi nelitum do-an inglong arat atum pen ta nangtum lamdon chetok atum arat aphan nangtum manpeng nangpi pen nangtum aphan nangchoningrilo. Lahenlo. 2.3 clause down, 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 down. 2.3 clause down, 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 down. Tribal unity long live, long live, long live. Tribal unity long live, long live, long live. Sixth Schedule long live, long Kedamtang niphai phli arni Central Government pen song throk risim kangtang ke-ot asong anglong monsam alamdon kachetok along clause 2.3 abang chokche pu kejongdun pen Diphu BJP asai hem athengno along ning kangsamse chepaklangso chengponlo. Bangso kachesong ajok alangtum bangphli aphan lamhoi pidetlo. Inut KFA amaiphu Avinash Ronghang aphan hem kangsam tame thapponlo. Lapen bang kethom atum abang Guwahati High Court pen interim bail longponlo. Bangso case nangpi lake Team Karbi Anglong atum kechutso pensi inut police aphan case nangpapi lake Karbi arat ase angtong nangkeberji aphansi keklem puta alangtum jongpon. Pot bang jok abang puta kekroikre aphuthak abangke aning kangsamse alamthe ke kachepaklangji ajakong do. Dak ke the right to show dissent. Sitame dak abangke itum Karbi Anglong asor tame chesonglo. Laso kachesong along abangke sorkar atum abangke non abangke kroikre, arju ingtungte, kopi apotsi kroikrelo. Lake kroikre aphuthak chingki chingvaisi pangsam nangji puke mathathe. Hala kekroikre ase masi arju ingtungte lapu-an si dak ke sorkar atum democracy pu aning angthin masi avepin khangjang lapu-anlo. Anke case pichoklo kachesong abangphu atum aphan. Case pichoklo, case along kopilo kapabon abangke, sorkar akhi kapeheno, public property mate government property kapeheno pu. Halabangso tyre ke lake sorkar lake nam kalidet. Laso tyre ke lake komatne abangphu si amethang hem pen kevansi kai ke lake. Jok akhi ta peheno ne ke. Kopi apotlo lapu-an ke kephlung varet, lapu-an kenep a-case pabon varet ke ante lake. Komatne aphan tong kapasiksak varet ma, komatne aphan tong dak kitum dam oi oi det ma, komatne aphan tong kapathilot ma, kopilo kevi ke. Thangta vive ke ante. Lasi dak abinong abangke sorkar atum aning hang aling klempo, hala dak abangke jokta aning kangsamse alam abangke chepaklangdundedet nangpo. Kadokave ta ingsamri, ari chekok her, akeng chekok her si kroidun lap nangpo, lapu-an si sorkar atum kematha mati. Lasi lapuson aning angthin abang ke lake Karbi Anglong arat ke kroikredet nangji. Sorkar atum klemlo, hala keklem along kopima kechokche akeng kam tin ta ilitum kejongdunji ajakong do, a-right do pusi itum jongdun bom nangpo lake, sang nangnelo ilitum. Halaso MoS 2021 aphuthak kachedondunde, kachepaklang, kachesong pen ajok dak Diphu thana along case pabon choklo, labangso case abang ke 294/2021, laso case pabon choklo, lasi laso case dokok pusi Guwahati High Court along anticipatory bail aphan hadak choningri damlo, lapen High Court aphi ingsai kadokave amatsi non abang ke interim bail si nangpilo. Lasi pini pen abang ke nelitum Karbi Anglong dak nangchelelo. Kachepatu dam nang ahir ingtangraklo. Non ke nangchelelo pusi non abang ke puthot Karbi Anglong arat pen chingki chingvai si puthot la sorkar atum kechokche kelele along ilitum kejongdunji kachesongdunji aphan ke puthot jakong chepharangdunpo pusi nelitum ahin pen puthot nangchesun thulo. Nanglitum aphan bang ko-an amen lo la lamhoi kipi ke? Bangphli. Dak ke Litsong Rongphar dolo, Roton Terang dolo, Angtong Ingti dolo, lapen Avinash Ronghang. Lapen others puta ketok ta do tame amen sungsi lapu-an abang ke. Avinash Ronghang aphuthak abang ke nelitum alangli jail jangchoklo, dak nepon cheklo alangli aphan ke, lasi alangli non ala kaprek a-ukil aphansi alangli kachiki. Nelitum kachiki ukil akaprek amatsi non nelitum nonsi hong nangchonlang mati, jodi nonsi tarlidun nangkokpo, kopusonsi a-bail kachekhang chek ma la nelitum langdun nangkokpo lake, non amat than dak thekthedetlo. Lamhoi kipi abangphu abang te dak Officer amatsi case kipi he. Puvoiphit seta nelitum kachini ateng pulo tangte lake Team Karbi Anglong atum akechutso ajoine pensi lapu-an nangkireng katarlip varelo. Pupe te lapuson ke dobomlo ke. Aphrang ta case ave lapuson ke. Thang public property pen un-e, thang pen un-e pin bang aphan pasiksak si pin ke case ke ave. Lasi lake Team Karbi Anglong atum, Karbi Anglong asor asi keberji aphansi laso case ke pabonlo. Itum kachini ateng ke. Tanglo. Bail longlok pen non Karbi Anglong nangchesunlo. Lasi non nangkachesun abang puthot dak Karbi Anglong arat along puthot nangkachetodun thuji lapen labangso ilitum kekroikre aphuthak sorkar aphan kejongdunji aphuthak itum aphrang ansose kepon thuji aphan abang ke chesik chedang-etlo labang ke.